Kan mga baretang kinalap, kan pinagsarong puwersa, kan News Center, asin Megaforce Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marahay na pagkaudto sa inugabos mga tugang inilang kabilugan kan mga baretang unyan na pagkaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sa indong magiging tagapagbaretang unyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo kang mga darakulang bareta sa lado lokal, Albay for Beautification Cleaning Green Program sa probinsya Padagos, Municipal Treasurer's Office as in Local Civil Registry Office kan Ginubatan Albay naka-granular lockdown. Sa lado nasyonal, sanggatos na recruitment agency na sa nasyon sinuspender kan gobyerno. Pagsuway sa health protocol sa rason kan paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Bareta sa ibang nasyon, proposed spending plan ni US President Joe Biden ipinaluwas na. Sa laro ni sports, masunod na makakabungagan ni fighting Senator Manny Pacquiao pinangaranan na. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Taon-taon ang magkakaigwanin Albay for Beautification Clean and Green Program sa probinsya. Ini ang pinag-asigurar ni Albay Provincial Agriculturist Che Rebeta matapos sa planning magbusol o magplanong magbusol ng ordinansa si Vice Governor Grex Lagman sa Sangguniang Panlalawigan para ma-institutionalize ang nasabing programa kang gobyerno provincial sa pamamagitan ni Gobernador Al Francis Bichara. Paliwanag ni Rebeta sa oras na maaprobaran na nasabing ordinansa magkakaigwanan ng pondo bilang alokasyon sa nasabing programa. Ini matapos sa maging matrayumpo ang naging awarding kan mga nangganang barangay sa nasabing kompetisyon. Objeto ka na sa aming programa na mapagayon, mamantinir ang kalinigan sa palibot asin masustenera ng produksyon ng pagkaon sa 720 barangay sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pinagdeklarar na nasa granular lockdown ang Municipal Treasurer's Office as in Local Civil Registry Office kang Ginubatan Albay. Ini nakapalaman sa Memorandum Circular No. 3 Series of 2021 ni Alcalde Jem Anongoko kung saan basado sa impormasyon hali sa Municipal Epidemiology and Surveillance Unit kan Ginubatan sa pamamayo ni Dr. Joanna M. Limos. Manungod sa posibleng kontak kan mga nainot na nagpositibo sa COVID-19 sa ibong kan maigot na implementasyon kan minimum health protocol sa mga nasabing opisina. Epektibo ang granular lockdown sa duwang opisina alas 8 nin agam, Mayo 31 asin tatangkaso ng lockdown sa oras na magnegatibo sa RT-PCR test ang mga empleyado digdi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Dakulang epekto ang pagiging haraning banwaan sa syudad sa sentro sin presente ng mga darakulang opisina o panrayong opisina sa Padagos sa pagdugang kan mga nagpopositibo sa COVID-19. Sinabi ni Alcalde Vic Bareta Candarega Albay na saro ini sa pinagiling ni ng rason kung nata nagdudugang ang kaso sa indang banwaan. Kasabay ka ni tinawan doon kan alkalde na panunan na inot na quarantine facility kan banwaan kung kaya sa presente. Kaya gamit na infirmary sa barangay Anislag Daragalbay bilang dugang na isolation facility. Mantang nagtutubod si Perete na posibleng madali ining mapanok kung kaya pinagpreparar na ninda ang saropang pasilidad. Sa ngunyan na nga po ng alkalde sa mga Daragenyos na maigot na magsunod sa minimum health protocol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic.
Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Susustinira ng pagpapagayon kang 44 barangay sa munisipyoan Pulangi. Yan ang naging asigurasyon ni ABC President Cap Adrian Salceda. Sa iyang mga konstituentes katakotinikan pagiging overall champion as in outstanding local government unit sa probinsya sa kakatapos pa sa ng Albay for Beautification Cleaning Green Program awarding ceremony kang nakaaging aldaw. Paliwanag ni Salceda na suportado niyang maraya na sabing programa dahil ang digdi ang nagpag-distribute ng mga pintura sa gardening tools sa iyang mga nasasakupan. Mantami naging ganyan niya ang mga Pulanggenyos na mas pakusugon ang partisipasyon sa nasabing programa tanganing masungkit giraray ang pagiging numero 1 na lokal na gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Wilkins Distilled, most recommended by doctors. Para mientras nasarado ang Land Bank Legazpi Branch, yan ay nakapalaman sa pinalwas na abiso kanasabing bangko, epektibo ngunyan aldaw Mayo 31 taon 2021. Pinag-abisoan ang mga personang nagkaiguan ng transaksyon sa indang opisina na pwedeng magbisita sa Daraga Branch, Tabaco Branch, Ligao, Pulangi Branch na wara nin bayad. Pwede man nagamito ng Land Bank Mobile Banking App, iAccess, WeAccess, Link, Blitz Portal, Electronic Tax Payment System as in phone access. Mantang mapaluwas na sana ng panibagong abiso ang nasabing bangko kung na rin maresumir ang sa indang operasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Aminado ang Diocese din Legazpi na makamundong ngunya na presente yung sitwasyon kang COVID-19, partikular na sa probinsya kan Albay. Ini matapos sa sabiyon ng Obispo Joel Bong Bailon na dakulon ang pagbabagong dara kanasabing helang sa komunidad sa pamilya sin individual. Sigun kay Bailon, saro sa mga epekto kainin pagiging limitado ang pisikal na komunikasyon asin pagiribanan dahil sa kaipuan hanggang magsunod sa mga kanigong health standards na minsan nagdadara ng negatibong epekto sa relasyon kan lambang saro. Kasabay kainin paglimitado sa pagatindir sa mga aktibidad asin programa kan simbahan. Dahil hindi nagpagramdam ang obispo sa publiko sa iyang naging mensahe ng paghurop-hurop sa selebrasyon kan solemnidad kan Santissima Trinidad, dapat na magpadagos sa maghinguan lambang saro na sunodon ng God ang mga health protocols, lalo na ngunyan na padagos ang paglakaw kan COVID-19 sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Dahil sa pagdugang kan mga nagpopositibo sa COVID-19 sa syudad kan Legazpi, para mientras napupundohon kan St. Agnes Academy ngunya na simana, ano pagkakondusir ng community pantry. Sigun kay Sister Celine Saplala, school directress ka nasabing eskwelahan, ano kasampulong batch kan sa indang community pantry ginibo kan Sabado, Mayo 29 taon 2021, kung saan nasa 450 persona ang nagpila, tanganing magkakuha ng pagkaon na sinibapang pangangaipo. Paliwanag ni Saplala na nasabing desisyon bilang pagsunod naman sa nasabing abiso asin kasuguan, Alcalde Noel Rosal na likayan pagkakaigwa asin pagpapartisipar sa mass gathering tanganing may imbitaran paglangkaw kan mga nagpopositibo sa nasabing helang. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kayo ni. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels, ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College
College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa abak. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Kaping swak sa iyong panlasa? Mixed Herbal Coffee. Ito ay may 10 sangkap na may maraming benepisyo sa ating kalusugan. Maganda para sa mga problema sa respiratory at prostate problem. Kaya naman sadyang ang kaping ito ay hindi lang siksik sa sustansya, kundi tiyak din sa swak ng inyong panlasa. Mixed Herbal Coffee. Ang kaping para sa lahat. Good news! Dahil ang freebies ng Mixed Capsule ay tuloy pa rin! Kaya bilisan nyo na ang pagbili! Dahil nagkakaubusan na!
Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigc.org, and the Bigsi Centers nationwide. FDA approved. Mixten Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternatibo, The Bigsi Center, sa Sarsagan City Ranch, The Rizal Street, Barangay Piot, Sarsagan City, in front of A&M. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1? Naman! Bumili ng 3 bote ng Sunbig Light. May libre ka pang isang bote. Don't worry, magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296, series of 2020. Drink responsibly. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis na ka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nag-mask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Defex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol. Siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue
to learn and play the Piedmont way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapt in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. DZGB. Bareta alas 12. Maragos kita sa mga bareta kunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Maabot sa sangkatas sa mga recruitment agencies ang bilang kan mga sinuspindir kan gobyerno. Sigun kay Labor Attaché Fidel Macauyag, nasa 39 na recruitment agencies, 18 na kumpanya, kasing 40 ang employers na sinuspindir kan gobyerno, sinday na pwede makapag-recruit pa nin mga Pilipinong obrero pasiring sa Saudi Arabia. Sinabi ni Macauyag na ini bilang parte kan sa inang kampanya na siguro ng kaligtasan kan mga overseas Filipino workers o OFWs. Kanya-kanyang gimmick ang mga lokal na gobyerno para engganyo ron ang kanya-kanyang mga nasakupan na magpabakuna na kontra sa COVID-19. Hindi sampang pamanggirari ka na langkaw na vaccine hesitancy rate o itong mga pagduwa-duwa kan publiko sa pagpapabakuna. Dahilan kay ni kaiban sa mga pinaparaffle kan munisipalidad kan Santa Ilocos Sur sa mga sako ning bagas, discount coupon sa mga restaurant, pati na ang harong nga sindaga o house and lot. Sigun kay Mayor Jesus Bueno Jr. may offer sindang paraffle na harong asin lote para sa mga mapabakuna kontra sa COVID-19. Erot kay ni may paraffle man na sarong sako ning bagas sa Barangay Sukat para sa 20 na mga residentes na magpabakuna kontra sa COVID-19. Antang may paraffle man anibang na lokal na gobyerno kan San Luis sa Pampanga para sa indang mga residentes sa magpapabakuna. Base sa survey na ginibok ang social weather station na SWS, nagluwas na 3 sa kada 10 na Pilipino ang may pagduda na magpabakuna kontra sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Mayoriya kan mga Pinoy ang naniniwala ng pagsuway sa health protocols ang tunay na rason sa paglangkaw kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Base sa resulta kan ginibong survey kan Social Weather Station na 79% kan mga adult Filipino nagsasabi na anday pagsunod sa social distancing, tamang paghugas ng kamot, asin day pagsulog ng face mask asin face shield. Ang kausa kan pagdakol kan mga kaso sa nasyon. 11% nagsabi na ini dahil sa kakulangan ng preparasyon kang gobyerno. Asin 10% naman naniniwala ang resulta ni kan bagong variant kung kaya mas naglobo ang kaso ng COVID-19 sa nasyon. Nagdugang ning 77 pang sanganing Regional Trial Courts ang Korte Suprema para sa kasong cybercrime competition na si intellectual property. Ang 77 pang RTC yon Special Commercial Courts kaya 147 na ini sa 12 judicial region sa nasyon. Sakop kan SCC ang mga kaso siring sa intra-corporate dispute, issuance of search and seizure in civil action, admiralty and maritime laws, dissolution of partnership, financial rehabilitation as in liquidation. Kasabay man nigdiang intellectual property, ipiniliwanag ni Supreme Court Administrator Jose Midas Marquez na bako man gabos na probinsya asin syudad sa kada judicial region na igwaning SCC kung kaya ang kaso pwedeng isumitir sa may pinakaharaning designadong SCC. Panganing mapagian ang mga insidente nin mga kaso sa interes kan mga overseas Filipino workers. Ang Philippine Overseas Labor Office sa Riyadh, Saudi Arabia nagaigwan ng lakdang na halion ng mga delinquenteng recruitment agencies sa simpinakusog ang onset verification kan mga employers. Sinabi ni Labor Attaché Fidel Macauyag na sa laog din sa bulan nasa 39 ng Saudi recruitment agencies. Asin 18 kumpanya sinuspindir kan polo sa Riyadh, bantang 40 man na mga employers ang blacklisted na. Kaya sinabi na parte ini kan sa inang kampanya na malinig ang mga recruitment agencies. Nagabot na sa nasyon ang 50,000 na dose nin bakuna gikan sa Sputnik 5. Sigun kay Philippine Ambassador to Russia Carlos Soreta na pora pa ini sa inisyal na 15,000 na doses nin bakuna na nag-abot kan Mayo 1. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang nagabot ang nasabing mga bakuna bandang alas 10:30 kaso ang gilunod kang Qatar Airways Flight QR928.
Sigun sa Food and Drug Administration FDA, kay puan may bugtak ang mga nasabing bakuna sa storage facility na may temperaturang negative 18 degrees Celsius. Bareta, sa ibang nasyon, nagpaluwas na si US President Joe Biden kasi ang proposed spending plan ang minabot sa $6 trillion US dollars. Kaya ba nigdiyang kadagdagan na singil sa buwis kan mga mayaman na namamanuan kan Amerika. Sa proposed annual budget ni Biden, nagtagama na ng 1.5 trillion US dollars para sa annual operating expenditures kan Pentagon na sinipap ang government departments, 2.3 trillion US dollars para sa jobs plan, as in 1.8 trillion US dollars para sa families plan. Saro sa mga sentro ang proposal ni Biden na magawa ang darakulang social program as in investment para sa kampanya sa climate change na may tinagamang sobra sa 800 billion US dollars. Kaiba ng investment sa clean energy, 200 billion US dollars para sa libreng preschool, 109 billion US dolyares para sa 2 taon na free community college sa gabos ng mga Amerikano, 225 billion US dollars man sa National Paid Family as in medical leave program, 115 billion US dollars sa tinampo as in tulay, 160 billion US dollars sa public transit and railways as in 100 billion US dollars sa broadband internet. Seraram ka na sa aming budget plan, maabot sa 117% ng GDP ang department sa taong 2031. Abisar kan 3 trillion US dollars sa proposed tax increase. Binatikos man ni Republican Senator Lindsey Graham as in sinabing insanely expensive ang propostong budget ni Biden. Sa laro ni sports, trending topic sa social media ang pahayag ni Senador Manny Pacquiao may kinaraman sa masunod na laban kini sa boxing. Ang sa iyang masunod na mga kabanggayo si Errol Spence na iyong presenting welterweight champion. Sa Agosto 21 mangyayari sa indang boxing match sa Las Vegas, Nevada. Yan ang pinagsasabing biggest moment fight ni Pacman na sindigdihan nakatayaan sa iyang ultimong laban bago padagos sa magretiro. Kadako na nagsasabi na para sa inang laban, mantang dahi man dapat patunayan ng Pinoy ring icon. Nagluwas man ng impormasyon na gagamitin niyang pondo ang anuman na makakakaini para sa pagkakampanya kaini sa eleksyon presidential sa 2022. Romeo Sense, napot ka naman eksperto sa siyansya at teknolohiya sa kinaban sa gadget na pinagdisenyo na magpapabago kan mode sa harong perfectly tanganing makarelax. Apwera sa ilaw may aroma man na pinagbubugat, tanganing mas marelax ang isip asin lawas. Naging operasyon na lang gadget na ini sa paagi kan app na pwedeng i-download sa smartphone tanganing makontrol ini. Istoryang naiiba! Sarong kumpanya sa Spain na nakapag-develop ng robot na taong magluto kan sa indang pambansang putahe, ang paella. Gibukan kompatag BR5 ang robot, sanay sa pagluto din paella. Kumpuesto ang robot ng stove asin ang sarong mechanical na braso na magisa asin mabukag kan mga ingrediente. Maski kay puan pa man girarin tabang kan robot dahil kay puan ngunang ibugtak sarong kaldero ang gabos na ingredients, solo man kay ning bubukago na sinulutuan ang sarong serving ng paella. Bilib man ang paella chef na si Maria Muñoz sa namit kan paella na luto kan robot. Flashback! Mayo 31 kan taon 1996 kan pirmahan kan Pilipinas asin Malaysia Memorandum of Agreement o MOA na deklarar sa Turtle Islands bilang Turtle Islands Heritage Protected Area o TIPA. Ang TIPA kompuesto kan anom na isla na designado sa Pilipinas arog kan Buaan, Lagaan, Grat Bakunggaan, Lihiman, Taganak, asin Bagunan, asin ang tulong isla na designado kay Malaysia na kinabibilangan kan Palau Siligaan, Palau Gulisaan, asin Palau Bakunggagan, Quechil. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base, patarabang-tabang News Director Edwin Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sa indong naging tagapagbareta ko dyan na paggawdo. Ako po sa Renz Luna. Tayo maghali, tayo magpugnat. Masunod ang programang Iskaramusa kay Bas Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapir ang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bawat